Кюнюгюзге да игилик. Биз бюгюннгю «Сахна» деген кезиулю бериуюбюзде битеу дуния драматургияда, къарачай-малкъар авторланы пьесаларында да сюймеклик бла байламлы зарлыкъны, бир-бирге къызгъаныуну юсюнден айтырыкъбыз. Любовный треугольник деб биз анга бир-бирде кюлген да этебиз, масхара да этебиз, алыб айтхан заманда ол битеу дуния драматургияда, джашауда да уллу джерни алгъанды. Джашауда аллай зат болмаса, сёзсюз, ол пьесалагъа да кёчерик тюйюл эди. Алыб айтхан заманда бу темагъа бек бурундан бери эс бурулгъанды. Буруннгу грекли авторла, римлиле да мынга атаб бир талай пьеса джазгъалла. Бизге джетгенледен мен «Медеяны», «Федраны», дагъыда башха пьесаланы айтыргъа боллукъма. Ала буруннгу мифлени ёзеклеринде джазылгъандыла. Мен былайда алада тохтай турмайым. Андан сора ёмюрлеге къарай кетсек, Шекспирни алайыкъ да, баям битеу пьесаланы арасында да аны Ягосу бек белгили зар адамды. Ол Отелло бла аны юй бийчеси Дездемонагъа зарланыб, бютюн да Отеллону алай кётюрюлюб къалгъанына зарланыб, аны ючюн башлагъанды ол хыйнасын деб, алай айтылады. Алай мен бюгюн испанлы авторлагъа эс бурургъа сюеме, артыкъ да эсни дегенде, биз Шекспирни юсюнден иги да билебиз аны пьесаларын, ётюрюкден не хайыр. Алыб айтхан заманда, испанлы авторла былай бир аз бизден узагъыракъда къалгъалла, ауанада къалгъалла, аны ючюн алагъа эс бурайыкъ. Энди биз барыбыз да билебиз Сервантесни «Дон Кихот» деген белгили романын. Биягъы аны ёзекге алыб, Дейл Вассерман мюзикл джазгъан эди. Озгъан ёмюрню ортасында дейик. Ол бек белгили мюзикл болгъанды. Аны Западда, башха кёб къраллада салыб, ол арт джыллада бизге да джетгенди. Алыб айтхан заманда, аны Къумукъ театр салгъанды. Биз андан бир ненча юзюк да кёргюзтюрюкбюз. Ала бери Нальчикге гастроллагъа келген заманда кёргюзтген элле ол оюнну. Энди биз билебиз романны ёзегин, ол анга кёре джазылгъаны себебли, Вассерман аны сахнагъа джарашдырыб, анга музыка джазылгъан заманда сценично этерге дейле да, ол алай этгенди. Энди мен былайда романны сюжетин къайтарыб айтыб турмайым, ол эртдеден белгили, закий чыгъармады. Мында да Дон Кихот джолгъа чыгъады. Игилик этерге, адамлагъа игилик излеб, терслик бла, дунияда болгъан къужур затла бла къазауат этген аллай джигитди, биз аны билебиз. Аллай джигитни сюйген къызы да болургъа керекди, прекрасная дама деб, анга алай айтады ол. Ол таверняланы биринде бир тиширыуну кёреди, джаратады, сюеди. Дульсинея деб алай белгилиди ол. Ма былайда ол экисини арасында сюймеклик, алагъа зарлыкъ, мен аны юсюнден айтыргъа сюеме. Алыб айтхан заманда, Дульсинея былай, аны тёгерегинде эр кишиле кёб, артыкъ намысына да аллай бир къаты болмагъан, аллай тиширыуду. Алай ол адамлыгъын алыкъа тас этмегенди. Аны джашауу къыйын болгъаны себебли, ол андан болгъанды аллай тиширыу деб, алай ангылатады автор аны. Да ни черта вы не знаете! Я знаю вашу душевную добродетель, ваше благородство. А вы поглядите получше. Ваш дивный образ и без того запечатлен в моём сердце. Ваше сердце ни черта не понимает в женщинах! Она всё знает. Женщина — это душа мужчины. Его слава, яркий луч, озаряющий его путь. Так, вам что от меня нужно? Ничего. Врёте. Врёте! Я действительно заслужил отповедь. Ну так давайте же, ну! И я хотел просить у сеньоры, Просите! Чтоб она позволила мне служить ей, посвящать ей каждую свою победу, взывать при поражении. И если суждено отдать жизнь, я отдам её ради прекрасной Дульсинеи, не задумываясь. Мне пора. Педро ждёт меня. Зачем вы всё это сделали? надеюсь сделать наш мир хоть чуточку благороднее и милосерднее. Мир? Мир — это навозная куча, а мы черви и копошимся в ней. В душе сеньора думает совсем иначе. В душе у меня такое, что я при жизни не должна гореть в аду, а вы, сеньор Дон Кихот, нам бросите за жестокую трёпку! Останусь я победителем или буду побеждён, не важно! А что важно, что? Выполнить свой обет! Фу! Вот вам ваш обет! А что это значит? Обет — это долг, Грисельда. Это призвание. Более того, это привилегия. Мечтой о несбыточном жить, презреть тишину и покой, идти одному против тысяч, дерзать не отступит любовь. Карать многоликое зло. Любовь, как святыню, нести, искать до последнего вздоха в звезде недоступной пути. Былайда ол таверняны тёгерегинде болгъан эр кишиле зарланып, аланы сюймекликлерине, аланы башха тюрлю дуниягъа чыкъгъанларын, ала энди джашаугъа башха тюрлю къарагъанларын, ала анга къызгъанып, зарланып, тюзюн айтхан заманда, ала ангылай да болмазла ол экисин. Ала ангылай болмазла, сюймеклик деген ол башха тюрлю философияды, джашаугъа башха тюрлю къарауду. Былайда ала дерт джетдирир ючюн, ол тиширыугъа да дейик, экисине да дейик, алып айтхан заманда, ол тиширыуну алып кетелле да, анга аман кюнюне къалдырып, артха алып келип атып кетелле. Ма былайда ангылап башлайды Дульсинея. Ол бусагъатха дери къаллай тюрлю джашау бла джашагъанды, Дон Кихотха тюбегенли къаллай джашау башланады. Родиться на свет — вот самое тяжкое преступление, за что человечество и расплачивается всю свою жизнь. Моя прекрасная дама! Хватит! Отправляйтесь в сумасшедший дом, болтайте о благородстве и чести там, где вас никто не услышит! Моя Дульсинея! Я не Дульсинея! Я не дама! Я никакая не дама! Энди биз барыбыз да билебиз, Дон Кихот бу чыгъарманы ахырында ауруп ёлген этеди. Дульсинея ол заманда керти тазаланады. Ол ары дери этген гюнахларын, аманлыкъларын ол ангылап, башха тюрлю джашаугъа чыгъады. Ол келип, Дон Кихотну аллында кечгинлик да тилеп, ариу да айтып, алай бла ол бир джашаудан бир башха тюрлю джашаугъа чыкъгъан, аны бла бошалады мюзикл да, роман да дейик. Ма аны айтыргъа сюйгенди былайда автор. Сёзсюз, любовный треугольникге, аланы, сюйгенлени араларында ол чюйреликге, зарлыкъгъа комедия авторла да бек уллу эс бургъанла. Мен биягъы испанлы автор Лопе де Веганы сагъынайым былайда. Ол 1000-ден артыкъ пьеса джазгъанды дейле. Аланы ичлеринде кёп тюрлюлери барды, атлары айтылгъан трагедияла, комедияла. Мен былайда «Хитроумная влюблённая» деп ол комедияны келтирейим юлгюге. Ол Малкъар театрда салыннган эди бир ненча джыл мындан алгъа. Аны Къарачай театрда да салгъан элле. Биз бюгюннгю бериуюбюзде Къарачай театрны оюнундан юзюклени къараргъа чакъырабыз. Мында бу зарлыкъ, бир-бирге къызгъаныу бек элпекди. Къысха айтхан заманда, комедияны сюжети алайды. Эки тиширыу, ала комедияны баш джигитлерилле, Мелиса бла Херарда. Херарда, ол биринчи айтхан Дульсинеяча, былай джашауну юсюнден хазна терен сагъыш этмегенди, тёгерегинде эр кишиле, бай къыз, ариу къыз, тёгерегин эр кишиле алып, музыкантла джырлап, заманын, джашауун джарыкъ ётдюрюрге сюйген, аллай джарыкъ халли, аллай тиширыуду. Мелиса джаш къызды, ол хоншусунда Люсинданы сюеди. Люсинданы билген да этмейди, билирге да, кёрюрге да сюймейди, ол сюйген Херардады. Херарда уа анга кюлюп, аны хыликке этип, «Ой, паркга барайыкъ да, алайда музыкантла бла олтурайыкъ, джырлайыкъ, музыкагъа тынгылайыкъ», — деп, Люсинданы къозутур ючюн ол алай этерге сюеди. Ол джаш къызны, Мелисаны, Люсинданы атасы тилейди. Ма былайда ол бир-бирге къызгъаныу, бир-бирге зарланыу, Люсинда Херарданы къызгъанады, Мелиса Люсинданы къызгъанады, Люсинданы атасы ол къызны къызгъанады башхалагъа. Алып айтхан заманда, былайда аллай бир сюймеклик, аллай бир бир-бирге зарланыу, къызгъаныу, аллай бир любовный треугольник барды, аланы джангылмай айтып бошагъан окъуна къыйынды. Автор бу комедияны джаза туруп, кеси окъуна къатышмай къалай къалгъан болур эди деп, алай айтыргъа окъуна боллукъду. Комедияны аты «Хитроумная влюблённая» да, аны атында джашырылып айтылып турады. Ол къыз кесини сюймеклиги ючюн бир затдан артха бармазлыгъын, ол кесини акъылына, кесини хыйлалыгъына кёре алай джетгенин сюймеклигине да. Былайда биз бусагъатда сизге кёргюзтюрге сюйген юзюкде бир тюрлю, сцена да сцена дегенча, мен аны юсюнден айта тургъанма, бир тюрлю оюн къуралады. Херарда паркга баргъан заманында ол эр кишиле бла музыкантланы да чакъырып, Люсинда аны билгенди да, аны паркга баргъанын. Кесине джумуш этип тургъан эр киши Эрнанданы тиширыуча кийиндирип, ол да аны бла паркга баргъанды, атына да Стефания деп атап, джаланда Херарданы къозутур ючюн. Сен амалтын мен этмеген не къалды, къалайма? Не? Ачыуан таймын биргеме. Къалай ариу джюйюзлешип келелле. Бирге ичесенди, ол къызчыкъ. Духи ийисин алдырады, ант этдим. О, къоладыкъча кёрюнмейди духи уа. Огъай, кеси бек тапды, ант этдим. Тохта, тохта, къатыма олтурургъа тебреген. Олтургъан, тузмашокъча олтурду. Ол олтуруучу джери, ол сен айтхан тузмашокъдан онглуракъ. Ариучукъ, келмей къаласа деп, ичимде джаным джокъ. Мен да тамам тансыкъ болуп келдим ансы. Былайымды кёрселе, атам, анам, не къарнашым билселе, мен джарлыны керегими берликле. Ах, мен джарлы. Лусиндады. Бюгюн ол бир зат болур дейле а. Стефания дей шо атына. Ах, мен джарлы. Ойнай келип кесиме, мени керти да оюн этип тура кёреме. Осталыгъым кетер эди, къалайма. Къызгъа къайгъы салдынг дейме, ант этмедим, иш бек тап бара. Ах. Не дейим? Бересте? Ой, джаным. Бересте, суучукъ ичерим келгенди. Бир лимонад алып келсенг болур. Не сёз бар? Бусагъат джетдирейим. Багъалы Херарда. Пилардо, биргесине барсанг болурму? Ма бусагъат битди энди. Джетдим да къалдым энди. Сен мындан кетме. Айып этме, сорлукъ затым бар эди. Манга айтдынг, сорлукъ затым барды деп. Да къатымдагъы сен шойса да, сеннге айтама. Не эсе да, мени да башым ауруп тебирегенди. Джетеме. Хауа иссиди, андан да ауругъанынг Стефания. Кесинг да ангыламайса, джаулугъунгу тешерге, киши кёрюп къояды дейсе да. Ким кёрдю? Тешген да джаулукъну. Мени ышхыным, сыйдакъ болгъанын ангылайды. Къундуз бетли, къап-къара чачынгы, чыммай акъ бойнунгу, ач да бир къууандыр кёзюнгю. Хиларда деп бир сюйгенинг бар дейле. Аны къой да, анга айт аллай сёзлени, къууандырсын ким эсе да кёзюнгю. Ким айтханды, э? Кимни тиле къалышханды? Бу дунияда сен болгъанлай, сенден ариу ким боллукъ? Тут сюйгенинг, кесек таныйма, андан сора джугъум джокъду, ана бу. Ийнанама, мени бла турмаз, эй, ол айтханлары джукъгъа ушагъан зат болса. Къалма, кючюм. Къайда дери къарачы, олсун, къахмек, гырылдачы, энтда. Уа, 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 Лусинда, Лусинда, не этдинг, къачхан? Ахый! А на своих къоймазма! Ахый, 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 ахый! Къой бойнумдан эки кере тагъып. Кимни тохтагъанын сен билгеннге, ол сёрмей, ол учула. Менден аны къалай болду, бир айтчы. Ол Саурбек Бердибек да тюлдю. Джаханимден чыгъып келген джылан да тюлдю. Ол джандетге къулакъ тёкген мёлекди. Анга аман айтып ойлама, Аллах кечмез, уруп къояр, тоба да. Аллах ургъан ура этсин, ёлтюрсюн. Сенсиз джашап мен этеме ма бу дунияда, джаным, кёзюм, Лусинда. Къалай болду кёз джаным, не? Кирарда. Джаным, сенсе бу дунияда къууанчым. Къууанчынг Дорисде болурму? Къойсагъыз ол тилни, Лусинда, таранчукъгъа тюшдюм кёзюнге. Бек билесе, сенден сора мен кишини сюймейме чи. Макъсатчыкълай, Дорисде ойнайма, сеннге лимонад алып, аны бла барырса. А, чырт бир лакъым джокъду сени аллынгда, Лусинда, бек билесе. Бар эсе да, кечер къарыу тап да кеч. Кирар, айып этме, чыртдан да кечер къарыу табаллыкъ тюлме. Былайда зарланыу теренден тереннге кире баргъан заманда, кюнлени биринде Люсинда Мелисаны кёрген этеди. Кёреди да сюйюп къояды. Былайда Мелисаны мураты да ол эди. Мен аны атасына угъай демейим, капитаннга, ол капитанды. Кюнлени биринде атасыны хайырындан джашына да джол табарма деп. Аллай кюн келеди. Атасы Мелисагъа къонакъгъа келген заманында джашынгы да алып кел деген эди да къыз. Ол джашын да алып барады. Былайда сюйгенле бир-бирлерине ниетлерин, муратларын билдирелле. Джаш къызгъа къагъыт да береди. Аны ангылап башлап, былайда капитан, Люсинданы атасы, бек хычыуун былайда аллай сцена барды. Эй, Максат, тойгъа тебиреп тургъанча. Столовая, атам, сен. Айып болмаз, джасанг, джасанг. Акълан джаулугъунг таба, бу къыз санга анады. Къолунг тут да, джашчы кибик, сыйынг тёк. Джашынг кибик, аман къаты сюеме. Къолчугъу. Къолчугъу деп айланмаймы, иги джаш? Къол деп къойсанг, къарнынг къаты турмайды. Капитан, айып сёзде ауруу болмай, къайгъырмаз. Неме, капитан, къол дегенден эсе, къолчукъ деген эди тюлмюдю? Болмадымы, къол тутуп? Я, я! Иги болду, капитан, мен танышдыкъ. Ана кибик мен да сени сюерме, ашынга да, сууунга да къарарма. Джан аурутуп, юйдегили этерме. Сен джаратхан бир тиширыу бар эсе, андан этген муратларынг болсунла. Сенден умут этип тургъан къызгъа да къууанч насып берсин Аллах, къызгъанмай. Танышдыгъыз ба энди? Не да чыгъар? Турсун бизде бир кесек. Сеннге, анам, энчи сёзюм бар эди. Айып этмегиз. Не дейим, къызчыкъ? Ол кетгинчи тёзелмейме, окъумай джашыртынчыкъ энди. Айтайым, капитанны мен келгинчи бир къуллугъу. Окъу. Мен тыяйым аны, окъу, айта. Капитан! Сизге бир айтыр сёзюм бар эди. Айт, алтынчыгъым, Финисам, мени сюйюп къоярмыса деп къоркъуп, сенсиз анда кийик болуп туралмай, аямайын къарыуулу кючню. Изле да кёр мында тыяргымада. Сенсиз, джаным, бир кюнню да болалмам. Не этсем да башха джер ашыртма. Бир билгин, къалай уллу талпыуум сени сенден алып, къучагъыма джыяргъа. Алай эсе, тамам, къатты къучакъла. Бир да къояр, алай этерге. Кёрсюн, къоймай, мен сагъа табынып джыгъылайым, сен къобар да къучакъла. Джууналдымы, къызчыкъ? Капитан! Комедияны ол энчилигиди. Комедияда быллай сюймекликле, быллай зарланыула хар заманда да джарыкъ, насыплы бошалалла. Бу комедияда да хал алайды. Ол хыйла къыз Мелиса, аны кесини муратына джетер ючюн ишлери анга тап келип, ол муратына джетеди. Ол анасын береди капитаннга, кеси уа сюйгени Люсиндагъа барады. Былайда Херарда ол мюзиклдеча болмагъанлай, ол эр кишилеча болмагъанлай, ол келип, тиширыуча, кесини ачыкъ ниетин, кесини тазалыгъын билдирген этеди. Менден эсе Люсинда санга тийишлиди, насыплы болугъуз, деп, алай насыплы, къууанчлы бошалгъан этеди комедия. Мен былайда комедия, драма, мюзикл деп айтып нек турама? Комедия, мен аны дайым да айтама, ол бир тюрлю джомакъгъа ушагъан, бир тюрлю утопияды. Аны жанрына кёре, ол быллай таурухла, быллай хапарла, быллай болумла хар заманда насыплы, ариу тап бошалалла. Драмада, трагедияда быллай любовный треугольникле, быллай ючкюнле тап насыплы, къууанчлы бошалыр амаллары джокъду. Ол жанрлада асламында джашау кёрюнеди, джашауда болумла, джашауда къылыкъла, адамланы къужур къылыкълары ётгенлери себепли ол жанрлагъа. Мында ол сюйгенлени араларында ючкюл башха тюрлю бет алады. Мен былайда къарачай-малкъар авторлагъа эс бурургъа сюеме. Алып айтхан заманда, Ёлмезланы Мурадинни эки трагедиясында ол бек аламат кёрюннгенди. «Тахир бла Зухра» деген аны аллай трагедиясы салыннган эди бир къауум джыл мындан алгъа. Энди ол белгили таурухну ёзегинде джазылгъанды. Биз ол экисини юсюнден толу да билебиз, мен аны ючюн былайда тохтай турмайма анда. Ол экисини арасына араб бла дагъыда бир башха эр киши кирген элле. Алай бла ол эки сюйгенни насыплы болургъа къоймайла. Ол жанрны адетлерине, законуна кёре болады алай. Мен айтырыкъ трагедия былайда башхады, ол «Гошаях бийчеди». Ол да буруннгудан келген белгили джырлагъа, таурухлагъа кёре джазылгъан аллай трагедияды. Аны да хапарын былайда узакъгъа айта турмайым, нек дегенде ол белгилиди. Былайда пьесаны юсюнден айтхан заманда, баш джигит Гошаях бийче, аны тёгерегинде эр кишиле, къарындашлалла. Гошаях сабий къызчыкълай аны Къамгъут бий урлап келеди бир башха элден, бир башха джерден. Ол къызчыкъ туугъан заманда аны уа бир башха джашха атагъан элле. Пьесада аны аты Шазды. Къамгъут бий аны алып келип, эмчек анасына береди. Бу джарагъан къатын боллукъду, джылы келсе, кесиме къатын этерикме, той этерикбиз, деп алай айтып кетеди. Алай къадар башха тюрлю оноу этген эди алагъа. Къамгъут бийни гитче къарындашы Къаншаубий келип къалып, ол кёреди да къызны, аланы араларында уллу сюймеклик тууады. Биринчи кере кёргенлей окъуна. Аны Къамгъут билген этеди. Ол алайда гитче къарындашына айып да этип, аман да айтып, тойларын этерге ашыгъады. Ол заманда Шаз сюйгенин излеп, ол элге джетген этеди. Пьесада иш Къарачайда барады, Къарт Джуртда, ол элни да билебиз барыбыз да. Шаз ары келип, ма былайда ол сюймекликни арасында ючкюл бек къаты байланады. Ол аны намысын, аны насыбын алып кетген Къамгъут бийни ёлтюрген этеди. Аны мураты алайды. Ол къарындашланы барын да джоюп, Гошаякъны уа насыпсыз этген. Ма былайда ол адамны аманлыгъы, зарлыгъы, ол бек толу ачыкъланады. Бир джаны бла алып айтхан заманда, былайда Къамгъут бий да тюз этген дерча тюйюлдю. Ол аталып тургъан эр кишини аллындан къызны алып кетеди. Алай ол заманда адет эди, ол тёре эди. Ала кеслерини заманыны адетлерине, тёрелерине кёре джашайла. Аны ючюн болады. Шаз аллай затлагъа эс бурмайды. Ол аны сюйгенди да, ол аны сюймегенди да деп, ол анга къарамайды. Ол мени намысым бла ойнагъанды, ол кесини джазыууна тюберге керекди деп, аны оюму алайды. Ол бир тюрлю философия бла джашайды, Къамгъут бий бир башха тюрлю, Гошаях бла Къаншаубий да бир тюрлю. Ма былайда бир ненча тюрлю дуния, бир ненча тюрлю мурат, ала бек къаты чюйреликге кирелле. Къамгъут бий ёлгенден сора Гошаяхны Къаншаубий алады. Энди была насыплы болургъа керекдиле. Алай аланы насыплары да узакъгъа бармайды. Къаншаубийни Къабартыда эмчек къарындашы барды, Гюргъокъ. Аны юй бийчеси Кууна эртдеден сюйюп турады Къаншаубийни. Ол да къатышады былайда ол ючкюлге. Кюнлени биринде Къаншаубий алагъа къонакъгъа баргъанлай, ол кесини джюрегин ачаргъа умут этип, ол былайда кесини сюймеклигин билдирген этеди. Бери жол бир ушайды да, къалай унутдунг аны? Таш атып кетген болурса ансы, Къаншау, тансыкъ окъу этдиргенсе кесинге. Тейри, тансыкъ, Гиргоу этдиргенди кесине. Кёп мычыды жортууда бу жолу ол. Чырмауукъ иш чыгъып а тура болурму? Тынгысызма. Къаншау, кёрчю бозадан. Аламат бозады. Да кесим сюзген аман болмаучусун билесе. Келин, сейир тюйюлдю Гиргоукъну бу бозагъа чабып иш этмей тургъаны. Не излейсе, юйюм-кюнюм демейин, баш былжыта айланнган Гиргоукъ бийден. Тейри, бош айтаса алай а. Тырман да бош этесе сен. Аламат адамды ол. Хау, Гиргоукъ бий иги адамды. Алай мен тюйюлме аны сыры-сагъышы. Аны акъыл-эси да мен тюйюлме. Эрикгенинг кетери жайылгъан бийге азмыды къууанч, жубанч дегенинг? Къой, къой, келин. Къарындашым Гиргоукъну мен билеме санга тутхан ниетин. Жер жюзюнде жокъду дейди сенича. Бал къапханча сёлешеди, келин, ол. Жырлагъанча айтыучуду атынгы. Гюнахыма кирме, Къаншау. Жапсарыр ючюн айта тураса сен быланы. Кёлюм анга алай таза болса, бир зат сезер эди жюрегим. Мен ташма. Тансыкъ болсанг, жангыз кюн да жылча кёрюнеди. Сени жанынга тийген гурушха да этдирген ол болурму? Ким биледи. Охо, къойдукъ. Тынгысыз болуп, бюгюн андан келе киргеним. Хош эсегиз, энди кете барайым. Огъай, огъай. Ёретинлей кетип къалсанг, жаныма тиериксе, ауузланнган окъу эт. Ач тюйюлме, келин, къой, кете барайым. Ашагъан да этериксе, къалгъан да этериксе. Иерик тюйюлме кече белинде. Андан сора не айтыр бизге атанг? Къой, онгум жокъду, къалаллыкъ тюйюлме. Айып тюйюлмюдю санга? Тиширыуну быллай бир жалындырып, унутупму къойгъанса? Гиргоукъ мени, жаны кибик кёрген бийчесин, Санга бек аманат этиб алай кетген. Тынгысыз болуб турукъду, Гошаякъ. Келмей къаллыкъ тюйюлме дегеним. Аллыма къараб турукъду, жукъу кирмей кёзюне. Не жарсыргъа къалдынг? Жаныма тийгенинги билмеймисе, тиретиб? Мен кёзюнге кир болуб тюшсем да, уумазлыкъса, Къаншау. Санга не болгъанды? Ачыкъ эт. Айыб этме, келин. Ариу жанынгы къыйнар ючюн сёлешмедим сёзюмю. Келин, келин деб турмачы, мен куунама. Бюгюн кюнюнг тюйюлдю сени, келин. Кете баргъанынг игиди. Къой барайым. Ишда сокъур болурса ансы, Къаншау. Кёрмеймисе халими? Жау чыракълай таусулуб барама, санга кюе. Ол дегенинг, тын тохта. Не сунарла бизни былай кёрселе? Къыйыкъмамы, сокъурмамы? Саным, чархым жетмеймиди кёлюнге? Мен ючюн азламы къан тёкдюле, жау, душман да болдула. Ой, сени уа бир жылынмайын кетди манга жюрегинг, бир жарымайын кетди кёзюнг, къашынг да. Хау, ариуса, чолпан жулдузу кибик жаныб, жылтыраб тураса. Анча бийикде тур дейме ансы. Алаша учсанг, къагъыб алырла да, балчыкъгъа атарла да къоярла эрикселе. Ал, энгенме жулдуз болуб кёкледен, жюрегинге къыс да къой. Боллукъду, тын. Былай бир термилтме, наным, жанымы. Бир кечени манга атагъанлыгъынга не боллукъду? Сансыз этме былай бир. Тюнюммюдю, тюшюммюдю? Тюнюнгдю, хау, тюнюнгдю. Мен да шайтан тюйюлме, куунама, Гиргокъ бийни къатыны. Кечем да сен, кюнюм да сен, ауруулу этгенингча бакъгъан да эт энди сен. Жалбарыб тилейме, кууна, бир тохта. Тюртме мени. Сюе эсем, баям, жазыу алай эт, нек терслейсе сен мени? Шашхан эсем, сенсе аны чуруму, кечем да сен, кюнюм да сен, къарыуум къалмагъанды, тыялмайма кесими. Юшюнме, эки жарыб, жюрегими юзюб атайым ансы, наным, ангыларыкъ тюйюлсе мен чекген азабны санга. Тын дейме да. Жаным, санга багъалы эсе, айтханымы этдирликме. Болмаздан къалса, суугъа атарыкъма кесими. Айтырынгы, къайтырынгы билмейин. Не сылыкъла сёлешесе, бийче, сен? Манга ёлген эл болгъан игиди, Гиргокъ бийни бёркюне кир къоннгандан. Гошаякъ бийче чынтты тиширыуча ол сезген этеди. Сары чач, кёк кёзлю тиширыу мени эриме болгъанды, ол аны сюйгенди, ол бизге хазна, насыплы болургъа къойсун деб, ол былайда аны сезген этеди. Ма биягъы Шаз. Ол Къамгъут бийни ёлтюрдю, Гошаякъны биринчи эрин. Аны да насыплы болургъа къоймайды сюйгени бла. Ол биягъы былайда келиб, кесин танытхан этеди, кесин билдирген этеди Гошаякъ бийчеге. Аны бла байламлы Гошаякъ бийчени жарагъан монологу да, дагъыда башха сурат да барды. Умай бийче, бийчелени сыйлысы, тилекчиме, сансыз этиб къойма сен. Ачыу эсе артыгъы бла кёрдюм, азаб эсе артыгъы бла чекдим. Жазыу мени ачытырдан болгъанды. Къаншауума сары чачлы, кёк кёзлю саякъ бийче къадалгъанды таймаздан. Умай бийче, насыбымы алмасынла къолумдан, кючден тапхан насыбымы сыйыртма. Насыбынг Умай бийчеден угъай, менден сора, менме аны иеси. Кюнюм, жер жарылыб, андан чыкъгъан къара жити мен жарлы, мен хайрым. Угъай, угъай. Шайтан, жин да тюйюлме, адамма мен, сюймеклик отда кюйген, къара кесеу болуб къалгъанма. Кетме тургъан жерингден! Къоркъутургъа менден къыйынлы адам тапмайса, хазна киши тюйюлсе. Къатынланы къоркъута айланнган хауле жашха бош ушатдынг сен мени. Менме дегенме да сени иенг, ангыламай тураса ансы. Ким эсенг да, таныт манга кесинги. Танытырма, бир шегинг болмасын. Да, ачыуунг сыйынмайды къартыкъгъа. Терслигимми барды сени аллынгда? Хатам жетиб, ачыгъам этгенсе, бир къарыусуз тиширыуну юсюне сюелгенинг эр кишилик тюйюлдю. Хау, тюйюлдю. Мени къамам излеген Къаншау бийди. Бийкъанланы Хорази. Ой, ишигим, мени къайдан таныйса? Алай, тохта! Мени таныгъан адам ким эсенг да, таныта бар кесинги. Апыт, къызым, Гошаягъым. Танытырма. Танырса, бир ишегинг болмасын. Алай, тохта, таныта бар кесинги. Таурухлагъа, джырлагъа, пьесагъа кёре да, биз билебиз, къабартылы бийче уу къошулгъан бозаны бериб, былайда андан ауруб, иги да къыйналады Къаншаубий. Ол кесине бакъдырыргъа Дагъыстаннга кетиб, а былайда кёб тюрлю версия барды. Ол ары баргъанда бир урушлагъа да къатышханды, бери къайтыб келиб, эки къызын алыб кетгенди деб алай да айтылады. Былайда пьеса къалай бошалгъанындан сора да, биягъы айта келгенимча, ол сюймеклик бла байламлы юч кюл былайда юч юйюрню тюб этеди, юч юйюрню насыбсыз этеди. Кууна, ол къабартылы бийче эри Гиргъокъгъа кесини джюрегин ачады. «Мен сени угъай, Къаншаубийни сюйюб тургъанма», — деб, аллайла айтыб башлагъанында, эри къатынын уруб, бычакъ бла ёлтюрген этеди. Ол бир тюрлю насыбсыз юйюр болады. Къаншаубий бла Гошаякъны насыблары да сыйырылады. Алайда Шаз да хазна насыблы болсун, ол эки къарындашын да ёлтюрюб. Ма былайда ол сюймеклик келтирген, ол насыб угъай, асламысында насыбсызлыкъ, бютюн бушуу, зарлыкъ, бир-бирге къызгъаныу болады. Былай айтыб айтхан заманда, энди сюйдю аны, хо, анга насыблы болсун де да къой деб алай айтыргъа да боллукъду да. Алай. Джашауда алай бола да келген болур, болургъа да керек болур, биягъы мен къайтарыб айтама. Хар пьесада кеслерини законларына, джорукъларына кёре джазыла эсе, трагедияланы, драмаланы джигитлери ала бош адамла тюйюлле. Ал джыллада, ал ёмюрледе ала асламында байла, бийле, патчахла, тейриле, джарты тейриле болгъанлары себебли, ала, мен аны бир кере айтхан да этгенме, сюйгенде да ма былай къазауатха баргъанда, алай сюелле ала. Андан сейирди, ёмюрледен бери да ол адамланы таурухлары, ол адамланы тарыхлары, къадарлары да бизге. Аллай сейир къадарлы, аллай бушуу къадарлы джигитлени пьесалагъа, трагедиялагъа кийирселе, ол бизге бир тюрлю дерс да болады, сейир да болады. Алай бла драматургла кеслерини борчларын да толтургъан этелле. Быллай джорукълагъа джаланда сюйгенле, джаш адамла сыйынмайла. Аллай джорукълагъа сыйына келсе элле джаш адамла, сюйгенле, Тахир бла Зухра, Лейля бла Меджнун, Ромео бла Джульетта, Акъбийче бла Рамазан да боллукъ тюйюл элле. Ала болмасала, джашау бир тюрлю мудахыракъ да боллукъ болур эди. Аланы сюйгенлерине, аланы таурухларына сейир этиб баш ура келебиз биз бюгюн да. Аланы тарыхлары, аланы сюймекликлери бизге бир тюрлю сюймекликге ийнаныугъа, сюймекликге, кертичиликге юлгюлей къалалла. Ала аны ючюн алалла бизни эсибизни, алагъа аны ючюн буралла бюгюн да, 21-чи ёмюрде да драматургла эслерин. Мен алай ангылайма бу теманы магъанасын, бу теманы драматургла алып, аланы ортагъа салып, аны чюйрелик этип, кеслерини чыгъармаларына ортагъа чыгъарып, аны баш магъанасына чыгъарып, трагедияланы, драмаланы джазгъанларында. Бюгюн «Сахна» деген кезиулю бериуюбюзде сизге айтыргъа сюйген ол эди. Мындан ары да бу циклда дагъыда драматургия бла байламлы башха тюрлю джашырынланы юсюнден да айтыргъа дейбиз. Бюгюн бизге къарагъаныгъыз ючюн а сау болугъуз.